Ser zenn voter, sa mwan ti fer egzakteman en an depi ki rezidan La Misère ti dekouver ki zot ti pe bwar delo polye. Savedir delo ki bann travayer Endyen ti'n fer malpropte ladan. Nou tou nou rapel ki mannyer letan SNP ek mwan menm nou ti lev sa size dan larepons lo diskour Leta Lanasyon, nou ti ganny maltrete. Msye Waven William, MNA Parti Lepep sa distrik, ti menm dir ki fodre pa ki nou kontinyen avek sa zafer, e i ti demann Bondye pour beni Sheikh Khalifa, olye demann Bondye pour beni zabitan La Misère. I annan bokou leson pour ou konman en zenn tire dan sa lensidan La Misère. Sa i ava donn ou en lendikasyon lo lafason ki Msye Michel ek son Parti Lepep i regard etranze an relasyon avek Seselwa. I ava osi ed ou konpran ki plas ou pou annan dan Sesel si nou kontinyen avek Msye Michel ek Parti Lepep. Premyerman, nou war ki Prezidan Michel personnelman ti donn permisyon Sheikh Khalifa pour konstri sa gro pale, menm si Lotorite Planning ti'n refize, baze lo bann regilasyon planning. Leson? Msye Michel i pare pour kas lalwa pour satisfer demann en sef etranze e donk en gran dalon. Dezyenmman, okenn lotorite gouvernman pa ti ganny drwa vizit sa sit kot konstriksyon ti pe ganny fer. Pourtan, sa ti pli gran sit konstriksyon dan Sesel. Leson? Msye Michel i pare pour paraliz fonksyonnman gouvernman zis pour satisfer demann en sef etranze. Imigrasyon ti krwar i annan zis 300 travayer, kan anfet ti annan 3000. Leson? Msye Michel ti kas lalwa imigrasyon e les lakonpannyen Ascon rantre avek lakantite travayer ki i oule san permi travay. Msye Michel pa ti vizit bann zabitan La Misère ziska ki zot ti desann dan semen e blok larantre ki al kot pale Sheikh Khalifa. Leson ki nou aprann? Msye Michel ti ape zis anbet zabitan e fer fo promes peyman konpansasyon zis pour les fini konstriksyon pale. In azir ipokrit. Komite o nivo anba Minis Morgan i zis koze e fer promes, me zabitan pa ankor ganny okenn larzan. Lot leson ki nou tire? Msye Michel ek Minis Morgan in anbet zabitan La Misère pour nobout donn letan Ascon fini travay lo pale Sheikh Khalifa. Msye Michel pe taye ozordi e pe demann Attorney Zeneral pour fer bann propozisyon ki ranpli avek en ta konplikasyon e zot plito dan lavantaz Ascon olye zabitan La Misère. Leson ankor enn fwa ki nou tire? Eleksyon pe vini e Msye Michel i anvi pas pour en bon boug e ganny vot dimoun ki'n soufer. Ser zenn, konpran byen ki ozordi ou annan en prezidan avek en parti politik ki pli enterese dan protez etranze e donn zot sa ki zot anvi ki protez e defann lentere Seselwa. Msye Michel i pas son letan vann nou pei, parfwa menm pour zis 1 roupi. Zis atraver lensidan La Misère, nou war en prezidan ki pare pour met son pep an otaz, afen ki en msye etranze i ava ganny tou sa ki i bezwen. Eski ou konpran aprezan ki konman en zenn Seselwa, Msye Michel i pare pour sakrifye ou e donn etranze premye plas dan nou pei? Si ou konpran sa byen, reflesir lo ou lavenir e ki pou arive si par maler ou donn Msye Michel ankor 5 an State House. Ou a realize ki ni en morso later dan Sesel ou riske pa gannyen, tandi ki etranze i ava ganny sa bann pli zoli morso ansanm avek son bann latet montanny. Ou a osi realize ki byento ou pou vin en etranze dan ou prop pei. Mon determinen pour aret sa kalite partaz nou pei. Annou fer li avan i tro tar. Zwenn mwan dan sa lalit e ansanm nou ava repran nou pei. Mersi e bonn sans.